horas marihita sa luhutna. Di hamu kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramution ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asiniro hamadi hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabijamita di partangiangata imana tersurat di Yohanes bidulima mamuka sian ayat sada rodi ayat sia laus terpukodo nagabe epistel tu minggu eksaudi 20 Mei 2022 hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata salpunii adong mapesta ni halak Yahudi jadi nakok ma Jesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem dilabung ni harbangan biru-biru paridian sada namarguar Bethesda anggo di hata Heber. 5 do sopo-sopo disi. Marpiahado disi torop halak na hasitan na mapitung nasarion na tiarapon akan napay may mahon hagugutsang ni Aihi. Ay surusuruan ni debatado tuat marobasobas tu bagasan paridiani manggutsang Aiki. Asa na perjulubongot tu hagugusang ni Aiki gabi malum do. Manang dia pesahit na lohot tu ibana. Alay adong madisi sa halak naung 30 taon liling na marsahit. Di ida Jesus ibana piak disi jala diboto ma naung pola liling ibana disi. Gabinin na mamadok ibana naing malupo jadi didok na marsahiti ma mangalusi ibana iya lituan dang adok parhuawku na manuguaw tu paridiani dihagugutsang ni Aiki ay madok rodo piawu nunga dijuluanin na asing au mijur dunginin na Jesus mamadok ibana hehe maho hidda malagem mardalam maho. Jadi pitur hisar majolmai dihidak malagena laus mardalam ma. Alai arisa bak dotoho nasadari ima hatan itu hatta. Naing malupo ima didok Jesus tu sahalak na marsahit na ditopi ni Aik Bethesda. Dangapala di patorang ahasahit na. Jala dangapala di pabua isi duguar ni na marsahiton. Suak songoni jenis kelamin na bawa do manang burua. Suak songoni do nang horong na. Ama do manang ina. Manang naposo. Dangapala di pabua diturbuki. Pokokna dangadong di patorang identitas na. Na di pabua ima nunga 30 tahun ibana na marsahiti. Jala terus do ibana berupaya lahu mijur tu Aiki ganu manggutsang Aiki. Ay marobasobas do didok panggutsang ni Aiki hobar tu haroro ni suru-suruan ni debata. Alay manang isi na perjulubongot di hagugutsang ni Aiki ba malum may bana manang dia pesahit na. Dangadong musi hatorangat taide di bagasa turpukon apakah selama 30 tahun ni Sairo tu Aiki mengharapkan kesembuhan na marsahiton. Dangadong di leon hatorangat tarimotusi. Lapatan na setiap hari maibana rotu Aiki selama 30 tahun. Dangadong sian hita na uboto. Ala dangadong hatorangat tajaha di turpukon merdumutusi. Na pasti nunga 30 tahun ibana na marsahiti. 30 tahun marsahit to tudak tikina jepek beyate. Songo dia manuaing pakilalaan ni na marsahiton. Au sugari todong ni bayi tang binoto be madok. Ay gumudang nama ni hilala ngulu na di bagasan parsahito ni. Ra sipata ngaulo madebu tu padilian manang tu keputusasaan. Terdupur rohai berupa ni. Alay nangipe dangadong hatorangat dibahid di turpukon.
songo dia do sikap ni na marsahiton tu sahit na niyay nay. Apakah ia madili manang putus asa dohot akasikap na asing? Kita tidak tahu. Nataboto ima tigardo ibana mangalusi suku-suku ni Jesusi. Jala denggado di patorang ibana tu Jesus usaha manang upaya na binahenna asabui sahat tu aiki. Lapatan na nuaing siyan parjupangan ni ibana doho Jesusi bigiyon songon na tigardo ibana. Tangadong kata menyerah di ibana. Selagi adong kesempatan ni berusaha do ibana. Alani usaha dohot perjuangan ni ibana do nabuhi tajaha di bagasan turpukon. Ganuk manggucang aiki berusaha do ibana mijur. Alai songonima. Suadong menugu ibana tuehi. Ay suadong parhuaun na didok. Dang adok parhuauku na menuguau tu paridiani di hagugucang ni aiki. Ay maddo rodo piau nunga dijuluani na asing au mijur. Ima dido ibana tu Jesus. Alainak pesongoni hirana suadong do di ibana kata menyerah. Buktina say rodo ibana tu aiki. Jala mungkin porsia do ibana suatu saat jupang ibana do hamalumoni. Mabigay ma Jesus didok ma hehe maho hidak malagem mardalam maho ima didok tu ibana. Hola diduk Jesus songoni mamitur hisar majolmei sembulah orang itu dihidak malagena laos mardalam ma. Hamu kadongan sahapor seaon sudah duhita naing malum sian parsahitot tate. Tuk suadong do sian hitaon nasomakarikoton hamalumon. Alani suku-suku ni Jesuson dakolat tu na marsahit si 30 tahun ibe. Dohok do tu hita saunari suku-suku ni Jesusi. Naing malupo ima diduk Jesus nuaeng tu hita. Tutu dus dosongon kerinduan ni na marsahiton kerinduata. Sudah do hita naing malum. Aupe naing malum do. Hamupe kan naing malum do. Molo adong na solo morohana malum sian parsahiton na naung siga na mapikiran ni iyate. Daksual naung pigaliling hita marsahit. Jala daksual manang nasahit ahan nata ai. Songon nataboto dakola sahit fisik nata adupi. Adong do na marsahit roha. Adong musedo na marsahit pikiran. Adong do na marsahit kejiwaan. Dohot akar ragam ni sahit na asingi. Manang na dia pei hita naing rikot malu. Hamuak kadongan adong persiajaran na macay arga di hita sian pengalaman ni na marsahit di turpukon. Tutuna parjulu molo di suku Jesus peibana naing malu po ninna tang naso di boto Jesus sihol ni rohana. Ay nga pasti akajolman na di sini akan napay may mahamalumod doy. Alay merhiti suku-suku ni Jesus naing maboto rohana. Suku-suku ni Jesus ito tu naing manulikit hawoloon manang kemauan ni na marsahiti. Anggo Jesus radido pamalum ibana. Buhado ibana, olo pamalumon. Alani sada syarat asa malum ima adong kemauan untuk sembuh. Adong kemauan untuk pulih. Ay sutung durupani gabi holan nariko di Jesus say ni na marsahiti. Ido sa gabi di sukun. Hape di na marsahiti dang riko be. Buha. Adong dosongoni. Adong ate. Ang guibana nga didok tumigon na mamate. Mate na maaw nganin na.
Tang binoto ala niya ubay di doksongoni. Ati buhado ala ni hatchitna diay. Yesui ala ni renge ni sahiti. Songon na diturpukon pola 70 tao. Jala ati buhado na swadong be na mga turekon ibana. Nga madaw bisudi. Tangadong be parhuaw na peduli tukia dan nai. Anggo di mula nai adong do penara mangurupi. Alay lam liling, lam madaw sudi. Ati buhado na swadong be harapan ni ibana. Yesui ala naung lu jadi hilala. Ngatawar hati be. Guarna manatawar hati. Tangadong birasana. Ngamati be pakilalaan na. Dohot akana asing. Asa manang hape sahit tai unak sanga mago ke mawaniya te. Unak sanga madabu tu padilian. Unak sanga madabu tu keputusasaan. Unak sanga mago pakirimon. Na marsahit di bagasat turpukon, atik penaung 70 tahun ibana marsahit. Toktong do ibana semangat jalarang mago pakirimon na. Jala idu na ni ida ni Jesus na perjulusian hadirion ni na marsahiton. Kemauan dan semangat tetap ada, bahkan menyala-nyala. Hitapi kosong nido. Idua sadidok peribahasai di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Na paduahon nabuita parsiajari sian na marsahiton ima mangului do ibana di hatani Tuhani. Dang dijua ibana na nidok ni Jesusi. Dijalankan ibana do pareta ni Jesusi. Hehe mahonin na hehe ibana. Dang gabi didok ibana. Buhado ba henoku hehe. Mardala pe subu ibe. Dang ninna. Hehe maho ninna Jesus. Hehe ibana. Hidda malagemi ninna Jesus. Dihidda tibana lagi nai. Mardala maho ninna Jesus. Mardala ni bana. Lapatan na diului na nidok ni Jesusi. Ala ni panguluyon naima gabi taruli ibana di hamalumoni. Hitapi kosongonido. Dus di songok kita na marubat tu dokter. Sadinggad-dinggad ni ubat na tajalo manang natatuhori. Ang gusto taului do na nidok ni dokteri. Badia malumi. Dak taului aturan na nilehon ni dokteri. Di doktolu halisada. Hape gabisada halitolu do tabain. Ay na diripudo huroha matematikay. Alani ikum mangului do asamalum. Songon na marsahi di turpukon. Napatuluhon nabuita parsiajari siya turpukon ima. Ditangihod Jesus do akan na juju tu ibana. Ditangihod Tuhani do akan na mangido siya ni ibana. Tinggil do si pareon na tumangihon huy-huyita. Songon guar ni minggu taido ek Saudi. Ditangihod Jahuba do suarata. Hita piatong ikut tangido tu Jahuba. Ayak kana say tangi matua say dapota pasu-pasu di nguluna. Napaupaton nabuita parsiajari siya turpukon ima unak kolan na marungutungut. Idun waing nataide siya na marsahit di turpukon. Atik penaung 70 tahun iba na marsahit dang marungutungut ibana. Atik pesongoni po sinisahit nai dang marungutungut ibana. Dang adok tajaha di bagasa turpukon gabi marungutungut ibana ala nililing na namarsahiti. Daw. Hamuak kadongan ay sipata mabahit na baposi sahit ni namarsahit ala nasa iholan na marungutunguti do ibana. Sudi diungutunguti. Dileho mga tong marungutungut. Apalagi mulo so dileho nate. Holat terlebak pe nga marungutungut. Holan moru otik perhatian ni geleng na nga marungutungut. Nunga didok dang dia turehong gelek kibiaw nganin na. Hapi ala nasibu do geleng nai mangulak kasulaw na. Molo istilan waing
Gudang do na marsahiti gabe cengeng. Hape na cengeng kan akada dana dui. Roma di ba madok bawaan ni sahiti dui. Nin na sesongon na mga pini rupani. Hape gudang ni na marsahit tak pola songon niya te. Hala na sayholan marungutungut daksa nga be bersyukur. Jaladak tagamon jupang nii akalas ni roha. Doho tak kahamalumon. Hala na say marungutungut daksa nga be madok mauliati tutuhani. Hamuak kadongan sa haporsyaon pengalaman ni na marsahit di baga sa trupukon gabi pengalaman na berharga may dihita. O mananaing dohonon na tuhita. Tidak ada yang terlalu sulit bagi Tuhan. Tidak ada sakit penyakit yang terlalu berat bagi Tuhan. Mula dong sahit di tonga-tonga ni keluarga ta, dang denggan be misalna hubungan ni suami istri, dang denggab be hubungan ni natoras tu geleng na, persoalan na saunari, olo doho pamalumun ni Jesus, olo doho paulion ni Tuhatay, naing malupo, iman waing suara ni Tuhan itu hita sa luhut na, akan na mengalami persoalan si songoni, akan na mengadupi sahit si songoni. Rotu Jesus ona loja nama heui lam lubang do dilabung na rohami. Ima didok di hatani dete di buku de 120 ayat sadai. Saliling adong dihita kemauan untuk sembuh. Saya na urupan ni Tuhan itu hita. Selama kita mau membuka diri dan mau taat atas firman Tuhan, disitulah kita akan mengalami mujizatnya, mengalami kesembuhan. Tuhan memulihkan kita semua. Amin. Martang yang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauratun di bagasan rohanami bi. Asa diperbihok katamia ka perbui na dinggan perbui na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.